ពីព្រោះមនុស្សដែលនៅលើទូកនោះជីមីមានការតក់ស្លុតជាច្រើន ជីមីគឺជាបុរសម្នាក់ដែលធ្វើការជាសន្តិសុខយាមកាមនៅក្រុមហ៊ុននៅក្នុងទីរួមខេត្តមួយ ជីមីបានបាច់បាក់ពីមិត្តស្រីរបស់គាត់ដូច្នេះហើយគាត់បានសុំច្បាប់ពីកន្លែងធ្វើការដើម្បីមកសម្រាកនៅឯឆ្នេរសមុទ្រ តាធានគឺជាសន្តិសុខពីអតីតកាលមកដែលគាត់ធ្លាប់ធ្វើការជាមួយគ្នាពីមុនមក តាធានហេតុអ្វីមកសែតម៉េះថ្ងៃនេះតាធាន អូជីមីទេហើយឯងទៅណាមកណាដែរពីព្រោះយប់មិញដាក់ជ្រុលបន្តិចនឹងណាហើយថ្ងៃនេះក៏មិនមានមនុស្សមកជួលទូកជិះដែរ បាទតាតាតាអាចនាំខ្ញុំដើរលេងបានទេព្រោះអីសែតណាស់ថ្ងៃនេះ អូអូខេមិនអីទេ តោះយើងទៅទិញភេសជ្ជៈខ្លះៗយកមកញ៉ាំអី បាទតាខ្ញុំនឹងទៅទិញស្រាមកឥឡូវនេះ ដោយពួកគេមិនបានជួបគ្នាអស់រយៈពេលជាច្រើនមក នៅល្ងាចមួយ ពួកគេបានរៀបចំស្រានិងអាហារសម្រន់ លើកដាក់លើទូក ដើម្បីធ្វើដំណើរទៅកោះមួយ បន្ទាប់ពីទូកបានបើកនៅលើឆ្នេរសមុទ្រដ៏ធំល្វឹងល្វើយ ពួកគេបានទៅដល់កោះតូចមួយជាមួយនឹងទេសភាពដ៏ស្រស់ស្អាត មើលទៅកោះនោះហាក់ដូចជាគ្មានអ្នកស្គាល់ឡើយ គ្មានមនុស្ស គ្មានភ្ញៀវទេសចរ ដែលហ៊ានមកទីនេះទេ នៅពេលនោះ តាធានបានចតទូកនៅឯចំណតមួយ ហើយពេលនោះដែរ ក៏មានខ្យល់ត្រជាក់ ដែលធ្វើឲ្យពួកគេរៀងរងាបន្តិច ជីមីចូលឯងទៅរកឈើអុសងប់ងប់មកដុតភ្លើងមក ទីនេះប្រហែលជាមានត្រីស្រស់ស្រស់ ដែលឯងចូលចិត្តហើយ បន្ទាប់ពីនិយាយរួច តាធាននិងជីមីបានប្រមូលរបស់របរពីលើទូក ហើយក៏បានបង្កាត់ភ្លើង តាធានបានស្ទូចត្រី ហើយនឹងអាំងត្រី ដែលគាត់បានស្ទូចបាន ដោយសេចក្តីសប្បាយរីករាយ មានតែ 2 នាក់គាត់ប៉ុណ្ណោះដែលនៅលើកោះ កោះនោះគឺអាចក្លាយទៅជាកោះរហោស្ថាន នៅអំឡុងម៉ោង 5 ល្ងាច ពួកគេបានប្រមូលរបស់របរដាក់នៅលើទូក ដើម្បីទៅផ្ទះ ដែលនៅពេលព្រឹកវាដំណើរការធម្មតាសោះ ទូកនេះមិនឆេះសោះហា ដែលព្រឹកមិញវាឆេះធម្មតាសោះ មិនដឹងថាមានរឿងអីកើតឡើងទេ ហើយសំណាងអាក្រក់មែន ប្រហែលជាពួកយើងត្រូវជួបគាំងនៅលើកោះនេះហើយ ទៅប្រញាប់រកឈើអុសមកដុតបន្ថែមទៀតមក ប្រហែលជាមានប៉ូលីសល្បាតនឹងមកជួយយើងនៅពេលបន្តិចទៀតនេះហើយ នៅពេលនោះពួកគេបានយកត្រីដែលនៅសេសសល់ពីការស្ទូចនៅឯពេលថ្ងៃយកមកអាំង តាធានខ្ញុំចង់ដើរទៅក្នុងព្រៃបន្តិចណាតា ទៅរកមើលសត្វព្រៃ ចាប់វាមកខ្លះដើម្បីមកចំអិនម្ហូប ទៅ ប៉ុន្តែកុំដើរចូលទៅក្នុងព្រៃជ្រៅពេកណា ហើយប្រយ័ត្នប្រយែងផង ជីមីបានដើរចូលទៅក្នុងព្រៃ ប៉ុន្តែមិនជ្រៅទេ គាត់អាចឃើញភ្លើងដែលបង្កាត់នៅឯឆ្នេរសមុទ្រ ខណៈពេលគាត់កំពុងដើរ គាត់បានចំពុកជើងដួលនឹងរបស់អ្វីមួយ ដែលគាត់មិនធ្លាប់ស្គាល់ ប៉ុន្តែជីមីគិតថាវាគឺជាឆ្អឹងសត្វធម្មតាប៉ុណ្ណោះ ដែលអ្នកស្រុកពីមុនគេបោះចោល ហើយជីមីបានត្រឡប់ទៅវិញដើម្បីទៅរកតាធាន តាធានខ្ញុំឈឺជើងហើយ ខ្ញុំបានឈឺជើងដោយការចំពប់ជើងដួល ខ្ញុំត្រូវជាមួយនឹងអ្វីម្យ៉ាងដែលខ្ញុំមិនស្គាល់ពីមុនសោះ ឈឺណាស់តា អូចប់ហើយជីមីអើយ នៅពេលនោះ តាធានបានចងចាំរឿងមួយ ដែលគាត់ធ្លាប់បានដឹងជាយូរណាស់មកហើយ ដោយសារនៅលើកោះនេះ គឺជាកោះដែលគេបានបោះបង់ចោល កាលពីសង្គ្រាមលោកលើកទី 2 ដែលមានមនុស្សស្លាប់ អស់រាប់ពាន់នាក់ ដោយសារតែជំងឺរាតត្បាតឬក៏ស្រដៀងទៅនឹងជំងឺកូរ៉ូណានាពេលសប្តាហ៍ថ្ងៃ
đài miền tì hiền nâng à đất nẹ phùm đài rùn nơi tì ní bàn sạp rộp bò nẹ đòi kè bọ bóng cháo hai nâng chẳng đài chi mi bàn chôn nụ cư chi chẳng à đất tì hiền nẹ tăng pì công bông tè rung chám chùm nùi rò hốt đòl bộ kế bàn kinh lụ cư miên xâm lệnh mùi nơi các bài tụ bọn tay ta thiền bàn kinh lụ bật tờ hời anh chẳng chi mi có bàn đa tử rộp xâm lệnh đại cốt bàn lưu nụ chi mi bàn cổ lệch mơ ở vầy đà nơi các bài tụ ở vầy đại cốt khớn cư cơ đa mà chù đại bàn ổn đạt một bài tụ nụ nì rung bệnh nụ chi mi bàn rột xâm đào tư ta thiền chi mi bàn prap ta thiền nơ vầy cục giáng đại cốt bàn khớn anh chờ lòng thịt đấng bà hai chìa cô chơ hai công bà rõm chân bệnh vì không biết vầy cắt lăng nụ tê nè bê nụ nẹ tăng pì ban ông cô chạy chạy khí lên khi nạ bê đã cầm bông chạy chạy nụ bộ kê ban khởi phá lường đã chạy buông mặc đó bộ kê bộ kê sẽ bài chất này tạ thiên nâng chi mí nguyên bà rõm thả phê thoát này bí bố mà nụ đã nở lơ tụng nụ chi mí mình bà tạo xa lập chạy chạy hai cậu bàn đốt châu tự khăn ông bây bạch tử ai ta thiền bàn đốt xâm đào từ lưu tu của bà cốt hai phía dương bình chè tu của bà cốt ở dạng bê chì dư hai ta thiền có xâm ra chất lẹ khá lún nơi khăn ông tu của bà cốt nị dây bì chi mi vĩnh cốt bàn đốt châu tự khăn ông bây giảng trừ rò hốt đò cốt bàn chụp ở quay mùi đo chùm lại cốt ban chi diêm sầm lăng từ mơ nụ lớn nụ đài phần tay cốt một ban khơi ở vai tề bị bru tài vía ngọn ngất lăng về ta thiên men tế chui khiêm phong chui khiêm phong ta chỉ mì cầm bông ta sải rộp ta thiên cứ miên nè chỉ tràn đa sầm lăng mà rộp cốt nị bề nú cốt chi yếm rốt khi nạ bề đã cốt cầm phong rốt cốt ban đùa hai mặt bạc ở vầy nhìn rò hốt đò cốt đùa cặp mục nợ bề đã cốt đăng thà vía cứ chia lô lì khám mọch nây các ban mà nú chỉ tràn nơi chung bình cốt khi nạ bề chi mi cầm phong rốt lát miết ở vầy mùi ban lịch làng châm phong mục cốt ta ấy một tí ni thua quay anh mặt đằng tê rứ tí ni cứ chia tật đây rồi bỏ dương nút cứ chỉ khám mỏi tí nhiên và bắt đầu rồi hốt đó quát đốt ngay cào cả vì dục mánh ta thiên ban đệnh nơi lưu tụ vấn tài nơi bê bớt ta thiên ban sài rốt chi mi cực tí gần lại quát nơi tài rốt chi mi mình toàn khơi đối chân này hơi, cốt có xâm ra chật đa cho tự khăn ông bấy hơi nâng xoay đốt chì mì. Dòng mạch hơi nè cầm lo khi nhóm khom đốt anh bên mùi bật hơi ai lâu nì, cá bật ai nơ tì nì xo ta thiên ba nì dây lên hơi đa xâm đáu tự rốt chì mì. Nó về đã cốt từ đó, cốt bàn khơn chi mì, sắp bắt từ hời. Ta thiên bất chìa, rừng thốt khăn nà, hai nâng miên à rõm thá, mình cua ở chừa. Cốt chi dìm rút trở lọc từ tục rồi bà cốt, đâm bấy xoay rộng nẹ mọc chùi. Bốn tay cốt phát hơi thả, tục rồi bà cốt bàn khôi. Hai cốt có một bàn, tư ná tiệt đài. Bốn tay nó về nú, cốt bàn khơn, tục rồi bàn. Đã chóng cắt tuần lệ. Chui phong mình nữ sắp nơ lơ con này hơi. Chui khi nhầm phong bán. Bán lư ca có hào rồi bỏ ta thiền. Hơi nâng xâm đào dạng lươn một chuối ta thiền. Cổng lộ bán. Bán lớp xạ sọp rồi bỏ chi mí đã nơ lơ tụ. Hơi dọc tới thứ bốn tam bộ bây nì. Ở với đại cát lăng nơ bê nụ cứ chìa mê riêng chi vật đó sai đồn thuật đang mình ai bằng phật ban lời ta thiền
nâng nẹ đầm na đợt tây xanh tiệt mình hiền sông bay tại chlong cắt có nú mà đón tiệt lời.